Brysiwch lawr y grisiau, sellwch ar bresantau, beic mawr coch a gair, doli ddeli mair, teulu a pherthnasau a ffrindiau yn gyd gwrdd. Mae'r twrc i leni werth ei weld, eisteddwch wrth y bwrdd. Na doli llawen i chi. Bresiwch at y preseb, sylwch ar ei wyneb, yn y gwely gwair, Iesu fab a'n mair, doethion a bugeiliaid yn ymgrymu.